Muri iyo nama nkuru y'urwego CNC yama iba inyuma y'amezi 3, barahaganiriye ibitari bike, ndetse ibinyamakuru bitari bike bakaba barabihaye uburenganzira bwo gukora, nk'uko tubishikirizwa na Ambasaderi Vestine Nahimana arongoye urwo rwego. Twashoboye kwemerera ikinyamakuru citwa Agaseke FM. Ico kinyamakuru gikorera mu Ruyigi. Twemereye kandi ikinyamakuru citwa Tera Imbere FM kigiye gukorera Igitega. Twemereye kandi ikinyamakuru citwa Shima FM kigiye gukorera mu Rumonge. Twemereye kandi ikinyamakuru citwa Inamujandi FM kigiye gukorera mu Cibitoke. Iradiyo yitwa Muziki FM twari twarasubije inyuma inshuro n'inshuro, vyabaye ngombwa yuko tuyikurako burundu ico co kuyiha uruhusha, ahubwo twarukuye ko ubutakigaruka. Ariko ngo haracibonekeza itosekara ry'umwuga n'imico n'akaranga biciye mu ndirimbo zisha ku binyamakuru bitandukanye, akamenyesha ko inyuma y'indirimbo 33 zahagaritswe bagiye kongerako izindi. Nagomba muri ivyo ndabamenyeshe yuko haruhande ya ziriya 31 twari twafatiye ingingo, turacariko turihweza ko mu minsi tuzohagarika izindi. Tubandanya tuzumviriza neza ko zose zirashika hafi 62. Ibinyamakuru tujejwe rero ntitwifuza ko bizohava bihabwa ibihano bizira indirimbo z'abaziririmba, kuko bobo n'abacuruza. Mu minsi ya vuba turabemereye ko tugiye kubahamagara, twicarane nabo, tuganire imbonankubone, batubwire ibibagoye n'ico bakunda muri ivyo bintu. Iyo nama ikaba yamaze iminsi 2.